ti'n wisgo heddiw? Helo, fi di Leah Hughes a dyma be dwi'n wisgo heddiw. Dwi'n gwisgo gwisg 2 ddarn, mae gennau top a sgert a maen nhw'n cyd-fynd gyda print llewpart du mewn defnydd velvet arno fo. Be oedd yn apelio'r mwyaf am y gwisg yma ydy'r lliw tamboeth oren, eitha anarferol gyda'r cefndir du hefyd. A dwi wedi gyfuno fo gyda tights navy i dorri ar y du, a wedyn sgidiau du, wedyn swdl wedge, felly maen nhw'n eitha handi ac yn hawdd cerdded ar y rôl. Dwi wedi cael y sgidiau yma o Topshop. Mae yn eithriad i ddeud y gwir bod fi'n prynu pethau cyfoes. Dwi'n licio casgad o hen bethau vintage, ond weithio cyfuno nhw gyda'r newydd wedyn. Pethau cyfoes dwi'n wisgo heddiw, ond maen nhw wedi cael eu steilio o naws y 50au. Mae hwn yn vintage, yn reiddiol, dwi wrth y modd efo chydig o jaen a rhyw tassel bach yn fan hyn. Dwi'n licio casgliad o hen bethau a cyfuno nhw efo'r newydd. Ond sgynnau prin ddim byd newydd yn cwpwr dillad i, fel arfer rhyw hen bethau dilcho efo'i gilydd sgynnau. Felly dwi wrth y modd efo pethau'n cydlynu, fel hyn, ydych chi'n gweld y top a'r sgert yn cydfynd efo'i gilydd, yr un patrwm, yr un lliw. Dwi'n meindio chwaith taflu rhywbeth fewn ar hap. Pam ddim, os ydych chi'n licio rhywbeth, gwisgwch o. Felly fyddai'n aml iawn yn gwisgo'r clust dlysau yma, achos bod nhw'n cydfynd efo bron iawn bob peth. Byddai'n mynd amdan rhywbeth sy'n gyfforddus, ond yn fwy na hynny bod o yn chydig o bersonoliaeth iddo fo, bod o'n sefyll allan, chydig bach yn unigryw, dwi'n trio beth bynnag. Ac ddim rhaid i bob beth gydlynu, dim ond bod fi'n licio fo. Dyna beth bwysig, de. Leah Hughes dwi, a dyma dwi'n wisgo heddiw.